hau mov ua hnyuv ntxwm na. Yuav tsum muab tsau li ib hmo lossis tsau li ib tav su ntawd na es thiaj zoo na. Muab tsau tag ces muab coj los hau li no, tso tej kom nws npau npau ces mam muab cov txhuv coj los tso kiag rau hauv xwb. Ua cas es mam muab cov txhuv coj los tso rau hauv no ces li uas 1 rau 2 nas this ntawd xwb ces zoo lawm na. Txhob hau ntev tshaj ntawd, hau ntev tshaj ntawd ces cov txhuv muag dhau lawm ces ua tau los ces tsis qab thiab os. Cov txhuv ci ci li no ces zoo na. Cov txhuv ntawm no ces yuav tsum hau tag ces hau kom nws ci ci ces nqa coj los tsaug dej txias txias na. Yuav tsum muab tsaug li peb lwm plaub lwm dej kom nws txias txias heev, ces mam li muab nws coj los tau ntsev rau, hiav rau li uas yus nyiam thiab rau ib qho me nyuam roj me me aiv rau hauv los tau thiab, kom nws muaj qhov es nplua nplua nyob hauv thiab los tau. Ho tsis nyiam rau roj los yeej tau, ua li cas los tau tag nrho li os. No ces tsaug tas na, nws txias txias li no lawm. Tso 2 tablespoon rau. Rab no yog rab half ces kuv tso plaub diav, qhov no ces yog ob diav xwb na. Ces qhov no yog qhiav, qhiav ces tso li uas ob maum diav noj mov ntawd, nyob ntawm yus nyiam kom nws qhiav ntau los qhiav tsawg xwb. Kuv ces kuv nyiam kom tsw tsw qhiav ces kuv tso ob maum diav rau. Tso ib qho me nyuam roj li no rau thiab. Qhov ntawm no ces tej zaum muaj li ob diav, ob diav noj mov tej ntawd na. Cov hnyuv mov na, muab cub tau ces zoo li no na. Ntim ob ya mus rau kuv niam, ho ntim ib ya rau kuv ib tug yawm txiv ces tshuav npaum no xwb. Ho tais no ces tawg plab tas. Twb yog hnub no ua chim chim es thiaj li tawg tawg na. Lawv tias yus ua tej no mas kom yus txhob chim chim no, kuv txiv hais li os. Thaum twg yus yuav ua ib yam dab tsi noj mas yuav tsum luag ntxhi zoo siab xwb na, ua thiaj tsis tawg li no.